á mig. Sælir. Hvað þér gott? Bara fín. Hvað kemur til að þú mætir í keppni? Fyrst og fremst að það vía brautina. Ok, það þú fyrst í fyrstu braut? Ég veit það ekki alveg. Ok. Já, það hann ykkur að vera. Þannig að það gengur okkur í kjöfnum þeirra að draga það ekki. Og þeirra að draga rétt. Já, þannig að ég veit ekki hvernig er að það snóa þessu út úr því. Nei, það ekki þitt vandamál. Nei, það ekki þitt vandamál. En hvernig er eftir dagur niður? Bara vel. Býtið í Ég ætla vona að sé betra ökumaðurinn. Já, já, já. Gangið yfir í dag. Takk svo fyrir. Fancy! Það kemur í torfæri í Ameríkurhreppi. Bara Árni Kópsson.